Backing. Persis di depan mata saya Merapi erupsi. Kementerian kaki, kementerian. Astagfirullahaladzim. Erupsi Merapi. Kita mengungsi Merapi erupsi. Yang di atasnya saja. Ayo turun. Lewat kanan. Erupsi ya, oh. Aku mendong ngantem ning arek iki. Oke, doanya Mas. Woi, yang di atas turun, woi. Di depan mata, tanggal 11 Mei 2018. Ayo udah.